Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Wi t-yufin annect-wen? Wi yeǧǧan am kenniw di ddunect? Tɣebbam lḥubb x uɛrra n Ṣaleḥ Ɣancu. Tzemmad ad tesbedded awar ɛafak? La, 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 la. Wa yi-d-iɛǧeb wawar wa. D tidet. Min wa di trijid? Zun semmaḍ. Mizwar nnem aqeddayat akum sɛiyya. Ick ay m-teǧǧem i ma tusi ɣer xemt. Iqfic lḥubb. Melmi tessawar dag bnadem amya? Ejj-it xak tranquille, qa yekfa ɣa min dages. Jad yessiwer netta. Maca rhat akid mazal ɛad. Acu yuɣin? Acu ibeddren? Imi wa ǧibu mliḥ. Wa siwer! Mana lmuɛamala-ya tegget mi ccuɣin? Tebbet ixef-inek. Ay, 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 ay. Dfeɛet xas ɛad. Normal. Mizi d aɛyaz-nnem. Kan sxarx deg wanjaren-nnek, kennu tumnem. Sqa. Min teḥsab deg ixef-inek qaɛ? Min dak itɣir cek? Min teɛnid? Ha? Ttedda ad am-iniɣ. Ha. Ay, hada ma ɛerdeɣ. D nnici ɣa yessiwren, ǧubat cek. Cek ad teqqim tesseɣḍeḍ. Mezyan. Raḥ ad teṭṭseḍ ɛafak. Ɛafak a Mezyan. Ṣenneṭ mliḥ ad ak-iniɣ. Min d-inni jar-aneɣ d awar ad iqqim jar-aneɣ sidi n ḍḍaḥya, wa hada fexcin twar ḍaḥ tessiwel dak-is niɣ nni d acin ḥact ɛad. Awar i din jar-aneɣ, ḥetta tus cawxa xas nessiwel ǧubur uxa. Aqeddi, tṣuna meskina, trajac, yalla. Yalla. Ḍebbi, ad nraja cwayt lmuɛaraḍa. Ad nebda a sidi qqareɣ ccɣel. Lweqt d lweqt. Lmuhim d mumtil ssulṭa uca qedda. Min ɣa nraja? Bismillah, ad nebda lǧelsa. Ira nbedd twara-nni ɣer tteswit. Ruxa ɣa nkemmel. Lmilef ilma contre win firan id ur ijhed. Rux lmuḥami-nneɣ itbeɛ-it waxxa s lixtiṭaf. Jar ay dak-ikcem mana iqqar iqqim ithimmay. Mizi ssneɣ illa ur d-itarri walu. Aqa mgit ad xdem. Tani tiqqan-as ṭṭaqa ssilbiya, ixeṣṣa xam tenḍaḍ. Bnadem-nni ixeṣṣa-s ad itwarebba. Ma ḥedd ur iteg mani zi ssa tsawent ag yessi-s n midden. Wellah ma ssneɣ. Ixeṣṣ a tfekkart ci g ixef-inem. Fekkar cḥar n tḥenjirin i d-ssneɣ imsan min dam-imsan, cemma ra teqqimeḍ tesqaḍ. Qa manaya qa ssneɣ-t u sḥissiɣ zzag-s. Walakin qa twariɣ ur zzag-s ntawi walu. Qa awen qqaren-as bu ifiran. Iɛlem Llah mecḥar ɣas ifiran. Waxxa min ixeṣṣ a tqeṭɛeḍ d warra-yas. Ur tsemḥeḍ ci g tesɣart-inem. Rux ɣer l'internet qa tarẓem qaɛ tiwwura. Iruḥ ma tewweḍ tmesrayt-nni. Mara iqtaneɛ lwakil lɛam s vidéo-nni, ad t-igg ɣar recherche. Waxxa ayenni iqseḥ, ixeṣṣ ntbet liɣtiṣab. Mizi ur din ci n ddalil contre-ines. Ha qa min dak-qqaɣ. Nniɣ-ak qa ur zzag-s ntiwi walu. Beɛda ad iḥṣel s lixtiṭaf. Waxxa. Imara vidéo-nni nnan-aneɣ qa tḥedremt waha. Imara nnan-aneɣ vidéo-nni ma s-t-id-tewwim, a s-nini qa npirata kamira n tfarmasya, niɣ? Aqa ta qaɛ i ra awes-nfekka. Allô Yusra. Ɣa-yi ccɣel. Mani awara? Mani? Iwa. Awi-s-d i klinik-a a c-ggen rradyu bac a nẓar. Cukran a sid lḥaj, a c-iḥfeḍ Ṛebbi. Ḥerrek ict awah. Aqi. Ǧi da ɣa nessiwel. Twari lvilla-nni, ur qqimeɣ ak-s ɛejneɣ waxxa s ujuḍa. Min dam ibeddlen a tamɣart? Cek wa fhimeɣ walu. Cek ɛemmas a tfehmed ci n ḥajet. Maɣa, mizi terhid ag ixef-inek wa, mu ɣas ɣa tged a tfehmed ci n ḥajet nneɣni? Aqi. Di ci n ḥajet nniɣ mla. Mek mi taɛzut tkessit. Cek ur qqimeɣ a zzuɣ walu. A zzuɣ lkarama-inu. Lemrac lla. Ur ɛemmas ur c-nniɣ cemma wiɣ. Ṣafi, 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 wax. Lxaṭa ggiɣ-t nnit, ad t-ṣeḥḥeɣ nnit. Taṭṭa. Tiwḍeḍ ɣer ijj ubrid ur tzemmaḍ ad tdewred. Abrid ugdud mara nexs ad t-neg nnit. Ncella. Ad dewreɣ weḥdi. Yesmeḥ d anaw. Tut qaɛ min sseɛdu, Llah ya weddi. Qa c-txeṣṣ cemma anaw. Hadi kan wa yesmeḥ. Ih. Nara ssufɣen ttṣmim jdid. Lil'asaf, ṭamaṭ ifeǧǧaḥen-nni ɣa gen sbiṭar. Awal. Ɛaṣem, Ɛaṣem. Cafiq a ṣaḥbi, reyyeḥ. Zad ɣari. Musa. Acuɣel? Cci-nneɣ wa zemmaɣ ad qqimeɣ di taddart-a tani. Mara qqimeɣ da, ad mmteɣ. Ad mmteɣ. Waxxa, sḥess ɣari. Qa kiyyi mec yuɣin teggʷded. Ti reyyeḥ. Ruḥ a j-d-awiɣ lefḍa, mḥend ad teswed ddwa-nnec. Aca? Ixeṣṣ-ayi ad raḥeɣ, ixeṣṣ-ayi ad ffɣeɣ. Sḥess, aḍbib inna-c ixeṣṣ wa teffɣed, wa iɛedder ad teffɣed. Ixeṣṣ ad traḥed ad teswed ddwa-nnec. Aḍbib. Musa. Wa yi-tejji bu weḥdi da tani. Qqim akid-i, yah? Cafiq, sḥess ɣari. Cek d amedduker-inu. Tɛezzed xafi aṭas. Wa iɛedder a c-jjeɣ da weḥd-c. Aji a j-d-awiɣ min ɣa tecced. Waxxa? Qqim. Qqim, qa d-ɛeqbeɣ. Lmuhim, ḥḍi ixef-nnec. Dinni wa gisem bu tirart. Min iga Ṛebbi ig-it. Wa di ttiqid ca? Ma ɣa c-iniɣ mani. Idir, ini qa xsen a c-nɣen. Fehmed niɣ lla? Xsen a c-nɣen. Fehmeɣ a Yusra. Umneɣ-c. Umneɣ akid rxu. Acu ma umneɣ? Ssneɣ ira wa di ttiqid ca. Wi izemmar ḥedd ad ineɣ argaz n yeǧǧi-s. Qa c-tḥecced. Yusra, baba qa da, ad d-yas ɣac mexḍeb. Wa ḥareɣ txarraṣeɣ ufiɣ lǧemiɛ ɣef ḥsen zzay gi kulci. Mayemmi zeɛma ur tufid ḥedd ḥsen zzay? Di min di? Gi kulci. Aẓri, rḥnunit, agra. Iwa xam cetḥa? Teɛjeb-ayi ṣṣaraḥa-nnec. Iwa melmi d ɣa nas? Uraǧ ad ɛermeɣ yemma. Ḥeqqa nniɣ-ac, sserɛet-nni qa tiweḍ. Qqim bu cek zzay-s ɣa ikellfen. Zzay tkellef Ḥusayn. Gin mliḥ. Xeṣṣa-neɣ a nraḥ qbel ɣa bdan xfiwzen ɛawed. Nec wa znuzuyeɣ bu tammart-inu, ma nwiɣ ad rmun ka. Tuniḍ ɣir iqerben ad d-mmzeɣ s ukruci-ya. Iwa, i ḍḍara'ib i d aɣ-d-sekken. Ana ḥta nmurt akk zi jubdi ɣer ljamaɛa. Amcum-nni n bu ifiran, yarzu ax yawi tammart min zimmar. Sbiṭar gi tsibbet wa. Ha nec, ha cek. Izuzzayen ɣi ntaqem porki wa xas bɣen nṣewwet. Ura neccin, ur s-nettqari ca. Rraḥ ura ɣana wala d nexsɛa. Marra uciɣ-asen ḍḍariba-nsen. Iwa? Ura d ijj imi ixeṣṣ ad ixeṭṭeṣ. Ammu. Tura mxi ǧǧifen-nsen ijjen ijjen ad ten-tesɣem. Ixẓer min ɣa iheggem. Ḥuma ad nars ssuq-a. Srid. Pikanti. سي بويفيران. واه؟ غادي نحتاجوك مرة أخرى. غتمشي معنا عافاك. فين غنمشي معاك؟ علاش غنمشي معاك؟ غتمشي معنا وتما تعرف كل شيء. تفضل. فين غنمشي؟ تفضل، الله يجازيك بخير. تفضل معنا. تفضل. طارق. Tfeǧǧeḥ tammart-nneɣ, nneɣ, sbiṭar ad yiri di tmurt n Ṭeḥṭaḥa. Tammart tfeǧǧeḥ tammart-nneɣ, nneɣ, sbiṭar ad yiri di tmurt n Ṭeḥṭaḥa. Tammart tfeǧǧeḥ tammart-nneɣ, nneɣ, sbiṭar ad yiri di tmurt n Ṭeḥṭaḥa. Tammart tfeǧǧeḥ tammart-nneɣ, nneɣ, sbiṭar ad yiri. Bu Ifiran i ɣa ṭṭfen. Ḥaj, ɛla slamtek. Allah iselmek. Mani a Ssi Ɛebdeslam? Ɣabeɣ xawem, maca sekkareɣ xawem twilit. Maca qa dewreɣ ɣas. Farid. Rajat, rajat. Qa ad akidwem ssiwreɣ cwit. Aqa mani tgemmem wa tǧibuḍ wenni netta. Maci qa ɣaneɣ ljamaɛa, ɣaneɣ ṛṛayes n ljamaɛa. As-t siwret akis. Wa tegget lfuḍa, Allah yehdikum. Neccin wa ntegg bu lfuḍa, neccin nessawar x lḥeqq-nneɣ. Iwa kenniw ɣawem lḥeqq marra, ktar zeg imezdaɣ umi ixeṣṣ sbiṭar ḥuma ad dawan. Sbiṭar marra nexs-it, maca ruḥ bnadem deg umcan n Teḥtaḥa. Ssi Ɛebdeslam, siwer-asen x tteṣmim ljdid. Senḍem a jmaɛa, senḍem. Amux tessnem, ljamaɛa-nneɣ tedwer d lbaladiya. U ɣas tteṣmim d jdid. Tammurt n Teḥtaḥa ur teqqim ci tabaɛ-nsen. I mimi tessufɣem zi tteṣmim? A wellah ma daneɣ dduxem. Teɛyam g wagra n ɛibad Allah bac ad tceffam timura. Ssufɣem zi tteṣmim bac ad tqerɛem x ayt bab-ines zi ljamaɛa. Manaya yeǧǧan iɣella. Maɣa? Ḥit ur xakum ṣewwten ci. Ḥit tazzum ad tceffam timura ifeǧǧaḥen. Manaya yeǧǧan iɣella. Ci ur ntiwi walu a lalla. Ur ǧi akik i d-ssawareɣ. Qa nenna zeɛma belli tammurt-nni nazzu aksen sbiṭar. Ɣakum ci n lqarar zi lwizara n ṣṣiḥḥa? Aqa nura-yas, ntraja xaneɣ darren. Iwa ḥetta xakum darren wa taf a nessiwer. Ur ǧi rux. Wa tesret bu awar ixwan. Xs ad tessnem illa qa ḍḍara'ib tgeɛɛadent xawem. U xs ad tessnem illa aytmatwem ifeǧǧaḥen qa zzenzen tammurt i ljamaɛa ḥuma ad asen bnan sbiṭar mani ɣa dawan yiwdan. Qarṣet mliḥ qbel ma tendemmem. Farid a Ssi Ɛebdeslam. I tmura nniḍen, Afsaw, Lqerya, Lḥerrac, Taɣzut, Ssiḥel. Ha tbanawem ɣa di tmura ipubriten, ɣa di tmura ifeǧǧaḥen. Ha? A weddi, wellah ila nfaq akiwem. Mezyan, neccin rɛajet aṭas zeg wami. Ixeṣṣ ijj wa c-iteqqes bu lḥal zzay. Tecc tessen mamec ggiɣ. Waxxa tmenɣiɣ akic, maca ɛemmi ad c-ɛduɣ. Ssneɣ, maca qa twarid, tekkes-d kid ɣadi 6 cchur wahan ur xu teɛdu. Lmesraḥiya tugi ad tkemmel. Maca qa twarid ḍḍaḥ meqqar. Maca xseɣ ad geɣ tamɣact n umarra iɛyizen, ara yirin iḥenjalen-nnec. A sidi, ad ac-nemrec. Ɣak lḥeqq deg tnayen. Ina awal? Min awal? Ɣa nawal tamɣa-nnec? Wac xem wafaqen-ac ac-tuc? Ɣadi ca n ḥaja ɣur-m? La, wa dinni walu. Iwa ẓa ca n yicten ac-tmerceɣ. Uqbel ɣza nawel-ac wec mwafaqa. Mara tugir aɣ-id. Waxa. Aqi min din? Sselɛet-nni nexs ad tt-id-nessufeɣ zi lmuyi simana-ya, niɣ qa ad aɣ-tawi ddiwana. Mani di tkellfeɣ nit, niɣ la? Yiwen lmendub n ṣṣiḥḥa, issara-yas i ukad-agi, yugi ad ifirma lmuwafaqa-nni. Iri-nni di taburru. Ḥamid Kulaṭa iraɣ-d. Inni qa ɣas 30. Taweḥda as-d ɣari awi-yas lexlaṣ. Maca ad ac-iniɣ min ɣa yegg. Ixeṣṣ-ic ma tɛeqbeḍ ɣa Idir, ḥuma ad tkemmlem lmuhimma-nkum. Ɣas min zi ɣa yegg, qa din baba-s ad t-iɛawen. Hay, hay. Cmu ǧǧan baba-s. Iḍher-ayi temsagad ak Idir. Cin twaratin waha. Ixeṣṣ meskin ad ay-yessufeɣ zi lḥala-nni mi g ǧǧiɣ. Ixeṣṣ ad ɛeqbeɣ ad ɣaɣ, ad ɣenjeɣ. Oh, nican. Tidet. Maca nejjar-ay daki, fifi-nu teqseḥ. Deg iju yezzi mekkur, ɛemmas ad iggenfa. Tusid? Usiɣ-d xseɣ a kim ssiwreɣ. Awa nniɣ-ak bla ma d ayi-ten-tinid. Nec u dagi min ɣa d-immanin ci n ḥajet ɣay ɛad. Nawal, maci min ɣam di leɛqel i xseɣ ad iniɣ. Uzzuɣ ad merceɣ. Mebruk. Ad ikem Ṛebbi s rxir min tmennid, in ca Llah ya Ṛebbi. Maca xseɣ lmuwafaqa-nnem. Ṭlaḥ, ṣaraḥa ijj lmuwafaqa raḥ. Qa netta i d-isekna. Xya. Akken yiweḍ raḥ, msagam, tettafqem. Tuɣa nettafeq ad nmerc nec d icem 6 cchur waha, uca nṭellaq. Ssaɛa ufiɣ manay iɛeṭṭar, nec wa zemmaɣ ad qqimeɣ ammu. Xseɣ ad merceɣ am nec am iryazen. Inni waxa ak raḥ qa tegg tnayen temɣarin. Inni maca xzar ak Nawal. Tiɣ tamɣart, rxedma ceg ɣur-a. Yak a ṣaraḥa, ɣas rḥeqq di nayt temɣarin. Min tennid a Nawal? Ruḥ ṭelq-ani, ad aseɣ ad ṭelqeɣ nnit. Yalla, iwa siwer inas min d-inni. Nɛam a sidi, ssiyed-nni qqaren-as Idir. Netta zi Lḥusima, yus-d ad iɣar informatique danita. Ad iɣar da? Ma ɣir Lḥusima? D manay inni. Iḍhar illa tiɣri igg-itt d ssibba wa. Netta ɣar-s ḥajet nniḍen yus-d xas. I min teɛna rḥajet-a? Xas ini azul, nɛam a sidi. Nniɣ-ac, min ɣas ak faq ccer-nni? Yemken itmun kis waha. Iḍhar illa ɣas qḍis ḥuma tifek zi min d-iheǧǧa. Ad ihna Cafiq-inu abeɛda. Ar xuk akken xas ma izeddeɣ. I min trejjem ad tufi? Ad t-naf, ad t-naf a zzaɛim, ɣa tegget. Itxissa ad itwarebba mliḥ. Sram-nniɣ. Gi tmijja war itekkes, neccin tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. A neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. A neccin d rejruf kenniw ɣa yezzerzen. Neccin tammart ikenniw ɣa yeccen. Neccin